Dios nos permite el poder haber llegado a la iglesia para poder recibir la palabra y el alimento espiritual, y que esa palabra pueda trabajar en nuestras vidas, que día en día nos muestre cómo Dios quiere trabajar con sus hijos, llevando así el evangelio hacia todo el mundo, hacia todo lugar, a donde Dios nos permita, llevando ese alimento, el cual recibimos de su palabra mediante los siervos. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 500, himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Y es que por su sangre preciosa podemos verle cara a cara, porque Él murió por nuestros pecados, nos ha permitido entrar en el lugar santísimo, como está escrito en su palabra, ¿no? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Realmente hemos recibido la salvación y por esa sangre preciosa podemos presentarnos en el lugar santo y en el lugar santísimo, porque Él ve en nosotros la sangre de su Hijo Jesucristo. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 26. Himno 26, Castillo fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará en todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios mil están pronto a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Espíritu de Dios, muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Dios es nuestro refugio, en quien hallamos la esperanza, el amor, la felicidad. Dios nos protege, nos cuida en nuestro diario vivir y caminar. Por eso es necesario recibir la palabra, recibir ese aliento, el cual nos da el aliento de vida para avanzar con un solo corazón, guiados por su Espíritu, avanzando para dar las buenas nuevas a quien así lo necesite en su corazón, aquel que busca la palabra para que pueda avanzar en este mundo, en cualquier situación. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 468. Himno 468, Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo. al fin. Él consuela la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, todo el creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Y es que es Jesús realmente nuestro verdadero amigo en el cual podemos confiar. Por eso dice esta alabanza, ¿no? Hallé un buen amigo y en todo lugar y en todo momento nos permite estar a nuestro lado, dando las buenas nuevas, dando su palabra, llevando el evangelio. Él es el que hace las buenas obras a través de nosotros y nosotros somos instrumento para llevar este evangelio. Solamente podemos agradecer a Él cuánto Él nos ama y quiere así usar nuestras vidas para poder llevarnos nuevamente hacia el Padre. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 143. Himno 143, Bellas palabras de vida. Oh, cantádmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy Las palabras de vida, bondadoso te salva y al cielo te llama, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida, con sostén y guía, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Las palabras de nuestro Señor son palabras que realmente dan aliento a nuestro ser, a nuestra vida, a nuestro espíritu, que alimentan constantemente, así como el maná alimentaba al pueblo de Israel en el camino. Dios nos da de ese pan, el cual no conocimos, y es necesario para nuestro ser, para avanzar con un solo corazón, siguiendo la guía de nuestro Señor, avanzando firmes y adelante. Y Él se encargará de toda situación o de toda dificultad la cual estemos atravesando. Y solamente podemos ver en Él la esperanza la cual Él nos da. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 460. Himno 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado, vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor. Batallaré y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador, hermano Gregorio Cari. Buenos días, hermanos. Damos gracias a Dios esta mañana por este servicio dominical que Dios nos permite una vez más para escuchar la palabra, también escuchar los testimonios. Esta mañana vamos a tener la oración a cargo del hermano Fortunato Yujra. Él nos dirigirá para este servicio dominical. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia, Padre. También te agradezco, Señor, por la iglesia, por los siervos que está a través de él. De ellos podemos recibir el corazón de Dios, Padre. Te agradezco, Señor, los hermanos que aún no llegan, Señor, usted mismo puede traerlo para que juntos podemos alabar, glorificar tu nombre, Padre. Gracias, Señor. También, Señor, este tiempo nosotros escuchamos tu palabra como el día miércoles. Ruth, una moabita, no tenía ninguna condición para entrar al reino de Dios, pero ella podía encontrar esa gracia. Nosotros también, Señor, ninguna condición teníamos para estar en la iglesia, en este lugar sentado, pero, Señor, usted nos dio su evangelio en nuestro corazón, Padre. Podemos recibir ese corazón. Hoy día, Señor, ese corazón, dinos, Señor, para escuchar su palabra. Una palabra, Señor, podría trabajar en nuestro corazón, Padre. Gracias, Señor, te agradecemos por todo. También, Señor, por las iglesias en Bolivia, como en Santa Cruz, como en Cochabamba, Caranavi, Sucre. Señor, usted guíalo a cada siervo, Señor. Todo esto, Señor, te lo pido orando en el nombre de tu Hijo amado Jesucristo. Amén. A continuación tenemos los testimonios. Esta mañana tenemos el testimonio del hermano Benjamín Prudencio. Él nos compartirá su testimonio esta mañana. Adelante, hermano. Buenos días. Primero quisiera leer un versículo. El libro de Romanos, capítulo 8. Libro de Romanos, capítulo 8, el versículo 3 voy a leer. Porque lo que era imposible para la ley, por cuanto era débil por la carne, Dios, enviando a su Hijo en semejanza de carne de pecado, y a causa del pecado, condenó al pecado en la carne. Yo hoy día quería testificar porque ya son 13 años que he recibido la salvación. Yo recibí salvación el 6 de agosto del 2012. Yo llegué a la iglesia con 25 años. Desde aquella vez hasta ahora, la iglesia me ha enseñado a vivir por la fe. Entonces, no puedo yo pedir otra cosa más delante de Dios porque quizá ustedes no sepan, yo pasé por muchas situaciones. Tengo una fractura en la espalda, en la duodécima vértebra. También construyendo en la iglesia de Perú, sufriendo un accidente, tengo una fisura en el cráneo, una perforación en el oído, tres vértebras del cuello se dislocaron. Este ojo no podía utilizar, la garganta estaba lastimado. Como secuelas, llegó un tiempo en el que estaba vomitando sangre. Este oído lo había perdido, este estaba a punto de perderlo. Después, el corazón casi se me detuvo dos veces. Pero la iglesia me enseñó a pasar todas las dificultades a través de la fe. Porque yo recuerdo, hasta ahora siempre tengo presente lo que el pastor me enseñó. Pastor Gregorio me decía: "¿Tú en qué quieres creer?". Entonces es mucho mejor creer en la voz de Dios, porque la voz de Dios sí da esperanza, la voz de Dios da consuelo, da salida. Puede solucionar, para Dios no es ningún problema. Pero mientras que el doctor, porque yo más me apoyaba en el doctor, pero no había esperanza, no había salida, siempre salía con el corazón afligido. De eso yo puedo agradecer porque este versículo dice: "Porque lo que era imposible para la ley, por cuanto era débil por la carne". Entonces, la ley, que es la palabra de Dios, dice que es débil. Mi carne es más fuerte. Naturalmente, yo soy una persona incrédula. Naturalmente, no hay algo en lo que yo pueda esperar de mí, en lo que yo pueda confiar. Para mí siempre es imposible todas las cosas, pero ese es mi ser. Aquí dice, la carne era, por cuanto era débil por la carne. Entonces, es mi carne, es mi ser, el que pisotea la palabra de Dios, el que no espera en Dios. Sin embargo, Dios me permitió la iglesia, me permitió el siervo para que yo pueda aprender a buscar a Dios, para que pueda encontrar. Es muy diferente cuando una persona realmente confirma en su corazón: "Dios está vivo, Dios me escucha, Dios está conmigo". Es muy diferente cuando uno llega a esa situación, porque, como les digo, médicamente ya para mí era imposible en todas las situaciones. Pero si ahora puedo el caminar, el comer, el oír, todo es por la enseñanza que la iglesia me ha impartido a través de los siervos. Una cosa que cuando vivía con pastor Daniel, él lo que me enseñaba era: "Benjamín", me decía, "Benjamín, tú lo único que tienes que aprender Lo único que tiene que importante es a vivir delante del pastor. No tiene que importarte ninguna otra cosa, solamente lo que el pastor piensa de vos. Es lo único que tiene que importarte. Muchas veces cuando yo me miro a mí, entonces yo no veo esperanza, no veo salida, porque solamente miro mi incredulidad, mi desesperanza, la situación. Eso es lo único que yo miro. Pero en el corazón del pastor siempre es diferente. Entonces, solamente puedo esperar en lo que está en la esperanza del pastor. Porque el Benjamín que está dentro de su corazón es muy diferente al Benjamín que yo veo, con el que yo vivo. Es muy diferente. Entonces, pastor, eso es lo único que me enseñaba. Tú solamente vive delante del pastor. Solo tiene que importarte lo que el pastor piensa de vos. Eso es lo que la iglesia me ha enseñado. Como les decía, ya llevo 13 años de haber recibido la salvación. Yo nunca pensé, yo nunca busqué a Dios. Nunca pensé voy a estar congregando una iglesia. Porque antes de conocer la iglesia, el evangelio, mi vida era muy diferente. Pero el día que yo recibí la salvación, yo estaba muy feliz, no sabía de qué forma festejar mi felicidad y me fui a tomar. Porque esa era la única alegría que yo conocía aquel tiempo. Viniendo a la iglesia, la iglesia nunca me dijo: "Ya deja de tomar, ¿hasta cuándo vas a vivir así?". La iglesia lo único que hacía era compartir la palabra conmigo. Me preguntaban: "¿Cómo has escuchado? ¿Cómo está tu corazón?". Es lo único que hacían y automáticamente la palabra luego iba limpiando. Yo puedo sentir agradecimiento porque es como, hay una alabanza, ¿verdad?, que dice: "Alcancé salvación". Aun a pesar de todas las cosas, cualquier situación, no puedo pedir otra cosa más, porque yo llegué joven, ya no soy joven, pero cuando dé ese paso a la eternidad, yo estoy seguro voy a estar con Dios. Porque alcancé salvación. ¿Qué otra cosa más podría pedir? No, no hay un regalo más grande. Pastor una vez dijo: "La vida solo es un regalo para recibir la salvación". Solamente en eso consiste la vida, poder recibir la salvación. Cuando mi madre falleció, yo tenía muchos pensamientos, pero pastor también me decía: "Tú tienes que pensar a tu madre, ¿cómo le hubiera gustado que vivas? Es mucho mejor vivir con la iglesia, con el evangelio. Así, cuando nos encontremos juntos delante de Dios, yo puedo contarle cómo he vivido desde que ella se fue hasta que nos volvimos a encontrar", como el pastor me decía, con la iglesia, con el evangelio. Yo pienso que eso es mucho mejor vivir de esa manera. Yo estoy muy agradecido por este tiempo. Aún mi ser menosprecia las cosas de Dios. Mi ser es incrédulo. En mi ser no hay esperanza, pero Jesucristo no es así. Jesucristo, Él sí es perfecto. Yo no soy perfecto, pero Él es perfecto. Jesucristo es excelente. Yo no tengo excelencia, pero Él es excelente. Entonces, ese Jesucristo que mora en mí es el único que me puede dar la esperanza y la alegría. Así yo quería compartir. Muchas gracias. Gracias, hermano, por el testimonio esta mañana. Podemos ver, ¿no?, hermanos que tiempo han estado en la iglesia, pueden tener mucho testimonio, también trabajo de Dios. Para mí personalmente es muy maravilloso los jóvenes que reciben la salvación a cierta edad y tienen tiempo donde pueden aprender y vivir la obra de Dios, porque como dice en Mateos, ¿no?, 5:8, solo los de limpio corazón verán a Dios. Entonces, Se puede ver eso reflejado en la vida de los que han estado durante un tiempo ya, largo tiempo, donde han visto las maravillas de Dios. Y así, hermanos, ¿alguien más quiere testificar o compartir testimonio? Bien. Invitamos al hermano Alberto Mamani, él nos compartirá esta mañana testimonios. Hermano, buenos días. Sí, voy a buscar el libro de Rut, capítulo 3. El día miércoles hubo culto unido, ¿no? En la iglesia Generación de Fuego. Entonces, escuché sobre la vida de Rut y también estuve pensando durante este tiempo, ¿no? O sea, después de la prédica del pastor Andrés que ha compartido, ¿no? Versículo 1 dice: "Después le dijo su suegra", Rut capítulo 3, versículo 1, ¿no? "Después le dijo su suegra Noemí: Hija mía, ¿no he de buscar hogar para ti, para que te vaya bien?". Al pensar esta palabra, en mi corazón surgió algo, ¿no? O sea, podía sentir de que Noemí era la iglesia, Rut era yo, o sea, así estaba pensando, ¿no? Pero Noemí siempre como buscaba el bien, dice, o sea, "No he de buscar para ti hogar, para que te vaya bien", como ella estaba diciendo, ella deseaba en su corazón grande que te vaya bien, que te vaya bien, así, ¿no? Entonces pensé, después de recibir la salvación yo, hasta ahora, podía sentir de que Dios o la iglesia me quiere mucho. También la iglesia no tiene nada como, tiene gran amor para que yo esté muy bien, como así sentía. A veces voy donde mi mamá, 5 de la mañana, algo así voy. Yo le digo: "Mamá, estoy aquí". "Ah, ya. Espérame un rato", dice. Rápido me da comida, ¿no? Ella no dice: "Ay, ¿por qué vienes? ¿Para qué vienes? No deberías venir". O sea, jamás me dijo, ¿no? Siempre ella dice que, o sea, en cualquier momento, o sea, me da comida, todo, o sea, no dice nada, ¿no? Me veía que la iglesia es grande, o sea, tiene un corazón grande, y hasta ahora podía, al mirar atrás, me veo que Dios me bendijo grandemente. Así me veo. Así. O sea, me llenó de gran bendición, eso podía sentir. No solamente eso, sino que después de recibir la salvación, quiero ver una palabra más, San Juan capítulo 14, eso es. San Juan capítulo 14. Versículo 12 dice: "De cierto, de cierto os digo, el que cree en mí, las obras que yo hago, él las hará también. Aún mayores hará, porque yo voy al Padre". Jesucristo, ¿no? Un día antes que se fuera al cielo, había dicho, ¿no? "De cierto, de cierto os digo, el que cree en mí, las obras que yo hago, él las hará también, aún mayores hará, porque, o sea, yo voy al Padre". Como un día, escuchando la prédica de los pastores, o el pastor nos dijo, ¿no? De que si ustedes creen en Señor Jesús, entonces ustedes pueden ser mayores, dice. Como Jesucristo sanaba enfermos, como a los cojos levantaba, todo así, ¿no? Eso, ¿no? En esta palabra así dice, ¿no? Por eso esta semana estuve pensando cómo la iglesia me ama, me quiere mucho, me dirige muy bien. Todo la iglesia ha hecho para mí. Era solo, ahora nosotros somos una familia grande, somos. Pero yo era solo, pero por medio de la iglesia recibí gran bendición. Eso podía sentir. Sobre todo, un día, esta palabra dice que: "De cierto, de cierto os digo, el que cree en mí, las obras que yo hago, o sea, aún mayores", o sea, quiere decir que Jesucristo levantaba enfermo, cojo, todo sanaba, ¿verdad? Y Jesús me dijo un día: "Tú sanarás. También los ciegos verán". Por eso yo le llamé a un señor que no podía pararse, ¿no? Uno también que no, estaba en coma, todo eso. Entonces yo le dije: "Si tú escuchas la palabra de Dios, tú puedes sanar. Ya, te vas a sanar". Entonces, pero más antes yo le dije: "Yo estoy aquí, en esta zona, pero si tú escuchas, o sea, por lo que yo estoy aquí, la zona se va a cambiar", así yo le dije. No ha pasado, más o menos 3 meses ha pasado, vino el alcalde y se cambió la zona. Después el señor: "Tú me dijiste hace 3 meses que va a cambiar, tú estás aquí, por eso va a cambiar". Entonces, sí, o sea, él ha visto, ¿no? "Yo también quiero cambiar", dice, "¿me puedo sanar de mi enfermedad? Porque no, medio cuerpo no anda, ¿no?". "Ah, sí, sí", yo le dije, "escucha la palabra de Dios, entonces yo te voy a sanar", como así yo le dije. No pasó mucho, no sé, 1 año, 2 años por ahí, se sanó todo su cuerpo. Él llegaba a sanar, ¿no? Así dice, así dice aquí la palabra: "Si tú crees, ¿no? De cierto, de cierto digo, el que cree en mí, las obras que yo hago hará". Podía sentir así, ¿no? Podía ver de que sanaba. Porque un día vino pastor, ¿no? De un gran seminario hicimos, pero de repente anunció, pastor anunció: "Mañana, 8 de la mañana, el pastor expositor va a orar para todos los enfermos, para todos los enfermos", dice, ¿no? Entonces yo dije, cuando se había anunciado para curar, para sanar a todos los enfermos, yo también estaba atrás de la silla, o sea, detrás de todo, pero al último, ¿no? Estaba sentado. Yo también quería recibir imposición de mano por medio del pastor. Entonces, aquel tiempo era un expositor, estaba lleno de este lado, así como esto también. Entonces, aquel tiempo, pastor se paró aquí, pero dijo: "Alberto, ¿dónde estás?". "Yo estoy aquí", le digo. "Vení tú". Llamó a otro hermano más. "Yo me encargo de este lado, tú encárgate de este lado". Me dio el aceite y el otro hermano estaba agarrando aceite, yo este lado tenía que orar, ¿no? Aquel tiempo me sentí: "Yo no puedo sanar". Pero Señor trabaja, esta palabra dice que de cierto el que cree en mí, mayores va a hacer, dice. Entonces, como esta palabra dice, conforme a esa palabra, creyendo, ya empecé a orar para todos los enfermos. Creo que varios se sanaron ese año. Yo veo que la iglesia busca el bien de mí, para que me vaya muy bien. Hasta ahora me va muy bien. Un hombre próspero, un hombre inteligente, un hombre capaz soy yo. Muchas gracias. Hasta aquí voy a hablar. Gracias, hermano, por el testimonio. Esta mañana tenemos también la presentación del Canto Esperanza. Ellos van a interpretar dos alabanzas, Solo por tu amor y Bendito eres. Vamos a recibir con un fuerte aplauso el Canto Esperanza. Dos, sí. Hola. Hola. mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Una mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Solo por tu amor podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Solo por tu amor podré vivir, siempre viviré cerca de ti. Muy buenos días, hermanos. Los instrumentos con el calor humano de nosotros se desafinan. Tienen que adelante. Mil disculpas. ¿Me permiten afinar un momento, por favor? Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte, borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy, libre soy, libre soy. Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy, libre soy. Libre soy. Damos gracias al canto Esperanza. Ellos también tienen en YouTube, ¿no? La plataforma virtual donde ustedes también pueden volver a escuchar lo que ellos han interpretado esta mañana. Entonces, esta mañana también tenemos la presentación del coro Nueva Alegría. Ellos también nos van a interpretar dos alabanzas, que es, uno es Tierra de la Palestina y otro Señor, ¿quién entrará? Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. hermosos olivares, habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. A continuación tenemos, hermanos, el resumen de los seminarios bíblicos por zona que se está llevando aquí en la ciudad de La Paz. Vamos a ver el video. Dios ha estado trabajando, ¿no?, en los seminarios bíblicos. Y pedirles, hermanos, también esta mañana que puedan poner en silencio sus celulares para no interrumpir la palabra de Dios. Esta mañana tenemos la palabra a través de nuestro siervo, pastor Andrés Lim, ministro de Misión Buenas Nuevas en Bolivia. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Sí, hermanas. Aka semana nanakaxa punipxta familiajampi, jumanakana oracionapat. Iglesiaxa Coreanxa pasapxaraktwa, walikiwa. Ukatxa visitapxaraktwa familianakaxasa. Participapxaraktwa campamento mundial ukansa. Ukatxa pastor Uxupark ukampisa juntasipxaraktwa, reunasipxaraktwa. Jichhakamaw pastor Uxupa ukaxa transmitiskaraki, viajaskarakiwa yaqha paisanakar. Ukatxa Diosana, iglesiana chuymapa katuqanipxaraktxa. Aka alwanxa nayraqata thaqtañäniwa, Biblia thaqtañäni. San Lucas capítulo 15 thaqtañäni. Ukwa aka alwanxa liyt'arakixa. Taqinita jikxatapxta San Lucas capítulo 15, versículo 11 ukxa, ukatwa liyt'añänixa. Chikatanakaxa jisk'a Biblianipxakstaxa, entonces aka proyectora ukaw utjaskaraki, ukraksa uñt'apxarakismawa, jach'a letranakanirakiwa. Mä jaqixa siwa, pä yuqaninwa, maynixa sullka, maynixa uka sullkakax siwa, churawayxapxita, kunatakix herencianakwa churxita. Ukatwa tatapaxa partiwayxiwa taqpachaniru, panpachaniru. Ukatxa sullkiri yuqapaxa sarawayxiwa yaqha provinciaruwa sarawayxi jayaru. Ukanwa jupax q'alwa pirdiwayxi kunanakatix utjkän ukanxa. Kunawsatixa q'al gastawaykän ukkhaxa, ukkhaxa wali manq'ata utjasiña ukawa utjawayxänxa, uka faltawayxarakiwa. Ukkhatxa sarawayxarakiwa khitinakatixa mä ciudadanak trabajchkänxa, ukaxa, uka jaqixa haciendaparuwa khitharaki khuchinaka awatiñapataki. Jupaxa purakhapwa wali manq'ayasiñ munänwa, ukatwa kunatixa khuchina manq'apa ukrakwa manq'ayxa. Kunawsatixa utaxänxa walja empleadonakapawa walja t'ant'aniski, nayasti, jichhaxa janiw manq'anïkti. Ukatwa sarawayaxa tataxaru, tataxak sarawa, nayax juchanïtwa. Cielota jumanakarwa janiw nayax yuqamjamäktsa. Nayaruxa mä jornalerokaspasa ukhama lurxita. Ukatwa sarawayxixa tatapäkaru, kunawsatixa jayankän ukhaw, ukhaw tatapaxa uñji, ukatwa chuyma uñjtayasinwa, ukatwa t'iskuwayi, ukatwa qhumantawayiwa, jamp'atawayarakiwa. Yuqapax siwa, tataparuxa sixa, nayawa juch lurawayta. Nayax janirakiwa yuqamjamäktsa. Tatapax sarakiwa uka siervonakaparuxa. Vestido apsunipxa, machaq vestido, mä anilloraki, zapatonaksa churapxarakim. Ukatxa wali jach'a turuk aptanim uk manq'añäni, ukatxa fiesta lurarakiñäni. Aka yuqaxaxa jiwatänwa, ukat jichhaxa jaktaniwa, jupaxa chhaqatänwa, jichhaxa jikxatxaraktänwa. Ukatwa kusisiña qalltawapxi. Aka versículo 24kamawa liyt'awaytänxa. Waljkutwa aka historiaxa jiwasaxa compartinaktana. Jumanakaxa waljkutrakxa ist'apxaraktaxa. Pastor Andrés, kunatixa liyki ukhax ukat yatxapxaraktawa, ukrak piensxapxarakiwa, akanak piensapxsa. Jumanakar mayt'apxsmaxa, jumanakax chuymanakwa ist'art'asipxam. Jumanakaxa waljkut ist'apxtaxa, pero aka alwanxa chuymanakapa ist'art'apxama. Ya wali atientowa ist'apxitäta. Aka alwanxa nayaxa predictwa, sapa alwawa predictwa. Janir jutkta sasaxa piensta, kunsa aka hermanonakaruxa compartix uk piensaraktxa. Kunawsatixa aka pulpitur purinkta ukkhaxa, Diosawa nayaru churitu palabrapa. Ukatwa a vecesaxa wali largurakiwa. Aka staff, uka coordinadorakampisa parlaraktwa. Nayaxa compartir muntwa adelantaña. Uraxaxa predicaxaxa 10:50wa. Pero wali largokixa, presentacionarakiwa, jiwatakiskarakiwa, walja tiempo pasixa, ukat aburrisipxiwa. Alwatwa jilanakaxa purinipxixa. Uka presentacionakar, ukar juntapxta, ukar say, walikirakiskiwa presentacionaru purinipxta, testimonio, presentación. Kunasa wali importantexa, Diosan palabrapawa valornix. Walja kutwa hablapxta coordinadorakampisa, iglesiampixa. Uraxa adelantatawa. Pero sapa kutiwa jumanakaxa kuna horas presentapxtuxa, tardewa. Janirakiw ist'apkiti. Ukatwa chukapxtwa. Está coordinadora ukanakampiwa, pero enemigjamawa. Wali chukapxaraktxa. Suwarakiw parlt'apxta, janirakiw caso lurapkiti. Nayaxa wali suma jaqitwa. Ni modo. Kunata. Janirakiw ist'apkiti, ukat varias, uka walja kutwa peleapxaraktxa. Ukkhaxa ya sapxarakiwa. Mäk'it pasi ukkhaxa. Kamachas jilanaka. Walraku colerastxa. A vecesaxa yaqha jaqinakampiw wal trabajirista, ukrak piensarakta. Ist'iwa ukatxa lurarakiwa. Aunque janis liyipkiw libroxa yatipxiw, kunti parlapktxa ukax ist'arakiwa. Lurarakiw kunsa. Jupanakampiwa trabajiristxa. Sapa kutiwa luchapxaraktxa, sufripxaraktwa. Kunatsa nay uk parltxa, maya culturnxa, kuna horas mantaxa, 10:50. Tardan ukkhaxa 11 de la mañana pantax. Nayaxa akharuwa purinta, kusisitawa. Kunastix purinkta akhaxa, ay, colerasta, vueltatarakiwa. Aunque nayaxa kuntixa preparaktxa, uk compartixistxa, pero mientras kunawasiti piensti ukkhaxa, coordinanakaruwa, coordinadoranakaruwa, mayix, nawa, jilanakaxa purinipxiwa iglesiaru, purinipxiwa, Diosan palabrapa ist'iri. Diosan palabrapa ist'ipki ukkhaxa, qalltatpañanxa. Lurana, nayraxa, aunque naya humanotwa, carnalatwa, faltituwa, pero Diosaruw agradeceñ muntxa, nayax serviñarak munaraktxa, para que Diosaxa bendecirapana, negocioxansa, familiaxansa, futuroxansa. Taqi chuymawa nayaxa lurañ munaraktxa, ukhamawa. Diosana graciapampiwa entiendipxaraktxa salvación. Kunastix ist'apkixa evangelioxa, Jesucristoxa jiwawayiwa, Diosana yuqapawa, janiw kuna juchanaykisa, kunatsa jiwawayixa, jiwasan juchanakas laykuwa jiwawayxa. Uk katuqasinwa, uka salvación katuqasinwa, nayaxa entiendtwa sumwa. Jichhaxa salvotwa, justorakitwa, q'umarakitwa, janirakiw juchanïktsa. Kunawsatix nayaxa kawkharu saraxa, ya cieloruwa mantantawayaxa. Aleluya, gracias a Dios. Nayan chuymanxaruxa paz, tranquilidad, ukawa utjitanxa. Ukhamaxaya. Ukatxa puriniwa iglesiaru, ist'arakiwa Diosan palabrapx. Pastor, evangelista, diácono, hermano, kunsa luraxa, kunjamsa luraxa, kuna yanapt'aña wali munanxa. Chuymapaxa wali ist'artatawa. Ukatwa Diosaru agradeceñ munänxa, iglesiarusa, pastornakar uñjasinxa, diacononaka, iglesia wali jach'anakjamawa. Ya, nayatxa jilïrinakaxaxawa. Nayaxa carnal ukayätwa. Nayaxa q'añuw jakayätxa. Juchanak walja juchanïyätwa. Iglesia uñjayätxa wali jach'änwa. Nayaxa consultawa, jiskt'ayätwa, katuqarakiyätwa, ukhamawa, mä uru, pä uru, mä mara, pä mara, purinsänwa Diosan palabrapa ist'änxa, ukhamaw yatiqaskänxa. Aka iglesia nasanxa, Misión Buenas Nuevas ukanxa, ukwa yatiqañapa. Mä ya yatipxañapawa. Obligatoriopuniwa yatiqañapaxa mä cosa. Kunarakipacha sapxiw chikatax. La fe, arrepentimiento, ofrenda, diezmo. Taqikuna walkiski. Wali importantewa, kuns yatiqañapxawa. Aka Misión Buenas Nuevas ukanxa, uktix jan yatiqkixa, janiwa avanzkaspati aka vida de creencia ukanxa. Kunsa jan avanzkaspatxa. Aka vida de creenciaxa janiw apañ puedkaspati. Diosax janiw trabajkarakiti. Uktix jan katuqkanixa, Diosaxa janiw trabajkaspati. Kunawsatixa purinki aka iglesiasaruxa, yatiqapxañapawa. Ukxa, uka iglesia verdaderaxa, ukrakwa yatichañapa. Jumanakaxa, ist'apxasmati kunas ukaxa, kunas ukaxa. Chikatax sapxiwa, doblt'asiñapawa sasin. Ya, amparama aptasipxam sasaw six. Jumanakaxa amparaytapxasmati. Aka doblt'iti, dobleti janich. Jumanakax kunas walti doblt'apxasmaxa amparanakamxa. Cuellonakamsti. Asa doblt'asirakiwa. Chikataxa cuerpokiwa unuqi. Ukaxa wali dururakiwa. Chikatanakaxa, aunque unuqapxi, uka jathipakiw doblt'ix. Taqikunawa doblt'i. Ukhamwa Diosaxa lurawayixa jiwasarux luristux. Janiwa solamente cuerpokïkiti. Chuymasa ukhamrak lurawayta. Doblasiwa chuymasasa. Mä matrimoniowa visitatäna pastoräkaru. Uk jupanakaxa nuwasipxänwa. Chachaxa akham ukhamawa. Tat walki jasinxa chachaparux. Uk istasinxa chachapaxa parlarkiwa. Warmixaxa murmurawa, akham akham akhamawa sasan saraki. Ukatwa janiw jakañ munapkti sapxiwa. Uk istasinxa pastoraxa larusirakiwa. Jajaja, hermanos, kunats jumanakax nuwasipxtax, janiw uka problemäkit siwa. Ukatwa explikt'awayixa, kunsa explicawayixa. Jumanakax janit ist'apktati aka testimonioxa. Kunsa explikt'ixa. Jumanakaxa televisión utjipxtam, ¿no? Jumanakaxa machaq televisión alapkta ukkhaxa. Uka volumenapaxa waliwa, wali bulla uchi. Janiwa nayax istañ puedkti. Janiw kuntakis sirvkit ukhamak jaqtapxta. Janiw jaqtapkiti. Hermano, uka televisionaxa, ukaxa presionirakiwa. Aunque wali fuerteskisa, controlaniwa. Kamachisa controlaxa, uka volumenxa apaxa, uka volumenxa jisk'aptayaniwa. Kunasti jaqtañ munkänxa, janiwa, televisionampiwa, controlampiwa, controltix. Kunastix aire acondicionado ukhamarakiwa. Wali thayarakiwa aire acondicionado, porque ukhax. Uka aire acondicionado, ay, janiw sirvkit nayaru wali thayjistu, ukhamatti jaqtxani. Janiwa, controlampiwa, uka temperaturaxa igualt'ay. Uka cuerposaxa igualarakiwa. Aka cuellosti igualarakiwa doblt'asi. Jumanakax imaginasipxsma. Janiti dobltkaspaxa, kunjams jakapxsma. Amparama jan dobltkaspax, kunjams jaqatapxäta. Akhamakiw sarnaqapxäta. Kunjams aruntapxän, kunjams qhumantapxätax, kunjams manq'antapxätaxa. Janipiniw amparakikis cuello, columna, kayunaka, taqi kunawa sufrispax. Ya, uka jach'asaw jakaspax. Aka cuerpoxa ukhamawa lurata. Jiwasan chuymanakaxasti, chikat hermanokax iglesiaruw punipxi. Aka Diosan palabrapa ist'apxaraki. Pero uka chuymapaxa wali durupiniwa, janiwa doblt'añ puyrkiti. Nayax akham jakañpiti, nayaw razonanïtxa. Ukhamawa sasaw sapxi. Aka palabraxa siwa, iglesiax guiaskarakiwa. Ya, Diosan palabrapaw mejoraxa. Aunque nayax deseonïkstaxa, wali ukhamaski, pero janiw, ukampixa fracasawa, sufrirakiwa, ukhamaw. Ukatwa doblt'aspawa chuymapsa, wali kusakispaxay ukhamaxa. Janich walikïkix. Wali kusawa. Uka doblt'añakixa wali kusawa. Cuerposatix janitixa doblt'kaspaxa, wal sufrini. Chuymapaxa ch'usakiraki. Jiwasan chuymasxa kunjams Diosax lurixa igual. Yatiqañasawa ukaxa doblt'añxa. Amén. Kunatix jumanakax salvación katuqawapkta ukaxa, jutapxtawa aka iglesia Misión Buenas Nuevas ukaruxa. Aka iglesia Misión Buenas Nuevas kuns yatichixa, uka doblt'aña. Aka maneraxsa jaytsaña, pensamientonakasa jaqtaña. Aka iglesia verdaderaxa ukwa yatichix. Janitixa uk yatichki ukxa, janiw verdadera iglesiäkiti. Jumanakaxa wawanakanïpxtaxaya, jumanakaxa yuqanakanïpxtati, kunawsatixa jakañapäki ukxaxa, wawanakaxa kuns yatiqaxa, hijo, aunque jumati munkta ukax janiw walkiti, jumaxa doblt'añamawa, futurotaki, doblt'añamawa, janiti doblt'kätaxa, fuerzaxampi lurax sas sapxtaxa, janitixa doblt'askixa, uka yuqamaxa, jakaspawa, kusisisa. Pero jichhürunakasti, jiwasanakan yuqanakasasti, janiwa yatiqañxa munapkiti. Kunastix jan yatiqkan ukkhaxa, kuna vidas sarapxanixa. Awtjama jan frenonïkixa, ukhamakwa sarnaqaspaxa. Kunasatixa kawks sarañ munïkixa, uk taqi chiqaru saraxa. Wali peligrosowa uka autoxa jan frenonïki ukax. Ukaw wali importantexa. Kunasatixa jumanakaxa jutapktaxa aka iglesiaruxa, salvación katuqawapkta ukkhaxa, jutapkta ukharux iglesiaruxa, kunasa qallantixa, kunsa yatiqaxa iglesianxa, kunsa yatiqaxa, doblt'añw yatiqa. Staff ukampixa parlapxaraktu. Jumanakatakix waliwa. Jumanakatixa trabajapkät ukkhaxa. Kusaspawa. Futuromasa, vidanakamasa. Kunasatixa voluntario jutapki ukkhaxa. Jumanakatixa yatiqapxät ukkhaxa. Yatiqapktaxa ukkhaxa. Ukatwa jumanakaxa irpanaqapxasma. Janiwa yatichañ munapkiti, nayax asxararaktu, kunjams parlax sarakiw. Janiw ist'akirakiti. Walja jaqinakawa ukhamwa, uka vidwa apnaqapxi. Culto de domingo kuna horasa qalltixa? 10 de la mañana. Nayaxa viajawaytwa Corea, campamento mundial ukaru. Nanakaxa sarapxaraktwa familiaxakanak, suegroxa, yaqha ciudadanwa, uka capital Seúl, ukatxa Seúl, ukatwa mä boleto alapxtwa. Suegronakaxak sarantaki. 10:15 ukhaw sartaxa. 10:15 sartaxa. Kuna horas ukankañapaxa? Uka puerta, uka punkunxa 10 minutos faltkipanwa ukankañaxa. Nanakaxa Coreanxa exactowa uka horarioxa. Ukaruw puripxarakta, ukatwa autoruw makatapxarakta. Sartawapta, relojaxa uñjatastxa. 10:15 ukhaw. Puntualaw sartaway. Puntualaw sartaway. 10:15 ukax kamsañs munipxa. 10:15 kunawsas Pasajeronakax mä akatanipxixa, faltkipana. Puntualawa partiwax sartawaxix. Akansti 10 de la mañana culturakiwa. Janich. Jan ukasaxa 11 de la mañanacha cultox. Khitinakasa 10 de la mañana punipxtax amparaytapxam. Khitinakatix jan amparaytapktax kuna horas purinipxtax, las 11. Chikataxa janira almuerzo ukharaki purinipxtax. Aka jilanakaxa amuyasxapxtwa, uka jilaxa janiw aka yatuqkiti kunsa. Janirakiw karakitsa. Kunawisa jakixa, leerakiw Biblia, orarakiwa Diosarusa, predicarakiwa, ofrendarakiwa. Ukxa lurapxaspaw. Khitit lurakispawa, urapxarakispawa, leerakispawa Biblia. Pero doblt'añsti, chuymap doblt'añsti, wali ch'amawa. Wali ch'amawa doblt'añapatakixa. Walja jilanakawa purinipxi akarux janiwa yatiqapkiti doblt'añ. Aunque 5 años, 10 añosa, walja maranakwa Diosan palabrapak ist'apxixa, ukatxa amuyastanwa, janiwa jupanakaxa yatiqapkiti vida de creencia uksa. Diosansa jayankapxiwa. Diosax janiw trabajkaspati aka jilampix. Jumanakaxa entiendepxasmati. Janiw nayax parlkti, janiw salvokit sasina. Ya, salvación katuqapxiw entiendepxarakiwa. Pero janiw vida de creencia ukxa yatiqapkiti. Diosaxa janiw trabajkaspati ukham jilanakampix. Ukwa parlaskta. Akaruxa purinipxtawa. Alwawa chikat jilanakaxa purinipxi. Yaqha tarde purin ukhaxa. Hermano, kunatsa tarde purintax. Cultox 10 de la mañana. Ya, taqiniwa purinipxi, kunatsa nayruk parlistax sasaw sapxi. Jumata espíritu latati, jumaxa k'arirakïtawa sasaw saraki. Nayraxa k'arisirakïtawa. Ukham parlaq. Mä hermanowa, mä jilawa parli, kunatsa tarde purintaxa. Diosan palabrap ist'antikix temprano alwawa puriñapax. Ukawa walikixa, uka jilatakixa. Pero uka jilasti ist'iti janiskitix. Ist'iti janichiskix. Yatiqiti sumti janich yatiqix sum. Janit jumanakaxa entiendepkiti. Yatiqiti sumti janich. Janiwa sum yatiqawaykiti uka jilax. Janirakiw katuqkisa vida de creencia apañ yatkiti. Aka vida de creencia yatiqañapawa primeroxa. Kunsa lurañapaxa. Doblt'añapawa, doblt'añapawa Diosan palabrapa. Diosan guía, iglesiawa guiañ muni uka jilaruxa. Aka alwanxa nayaxa San Lucas capítulo 15 ukwa, uka historiawa jumanakaru compartiñ munapxtxa. Uñjañäniwa, jumanakaxa Biblianïpxtati jilanaka. Mä chachawa pä yuqaniwa. Jiliri sullkampi. Versículo 12 ukanxa. Uka sullka jilirixa siwa. Uka herencianaka churaxita sasaw siwa. Mä chachaxa, mä tataxa pä yuqaniwa. Khitinakasa herencia mayixa, uka sullka jilawa mayi. Kunsa mayixa. Jumaxa phisqa uraqirïtawa, ya 10 autonirkïtawa, yaqha edificionakarakiw utjiw, jumaxa mä urux jiwxätaw. Nayax anchhitawa necesitxa, jichhapacha churawayxita, kunanakix nayar correspondkit uka. Jumanakana yuqanakamasti mayipxasma, jumanakax kamachapxasmasa. Walikiwa sapxasmacha, aunque janis jiwkti ukxa, ya jichhaw entregax sasasti, ukhat entregawayi. Coreanxa 100 marawa jakapxi. Uka tercera edad ukkhakamasa. Waljaniwa. Uka país ukaxa wali jach'aptaskaraki. Uka vidasti alargarakiwa uka vidanakasa. Ukatwa 100 maraxa jakapxaraki. Ukat walja jaqinakawa uka vidan avanzadanxa jakapxaraki. Kunasa problemaxa? Kunasa problemaxa, waliwa vidaxa larguskarakiwa, pero usuntapxiwa. Uka usuntampiwa, kawkhansakixa. Walja jaqinakawa khitixa yaqha chiqaru pagapxiwa, yaqha chiqaruwa pagapxi, wali suma atendipxaraki ukhanxa. Ratukita heredanak, aka Bolivian janiw ukhamäkit. Kunawsatixa wawanakapar churapki ukkhaxa, yuqanakapaxa kusisitaskiwa. Ukatsti yuqanakapaxa atiendipxañapawa wawanakaparu. Atienditi, janich atiendkix yuqanakapaxa. Jilïr jaqin, walja jaqinakawa janiw atiendipkit, porque jupanakax jakañ munapxarakiwa, wali ocupatäpxarakiwa. Janiwa heredkiti yuqanakamar, janiwa heredapkasmati jumanakaxa herencia. Walja jilïri ancianonakawa jaqtatäpxaraki. Uka gobiernosti yanaparakiwa. Nayasti mä uruxa edadanïxarakiwa. Nayan bienes ukanakaxa utjkixa, nayax piensaraktwa. Aka situación utjki ukanakasa sucedes, pasaspawa. Aka mä sullka yuqaxa kunsa mayixa. Kunatixa herencianaka churxita siwa. Kamachapxaspasa tatanakapaxa? Churapxaspati? Nayaxa tatapatwa explikt'iristwa. Nayanxa kusanakaxaxa jumankiwa. Kunatixa nayan utjkixa jumankiwa. Kunatix naya jiwxaxa, kunatix naya jakasktwa. Nayawa apoyt'apxämawa. Walja punto fuertewa, no sé kunjay kamachismax. Pierdipxasmati, nayax janiraw churkämat. Yatiqapxam jumanakax, ukham parlaspawa. Janich ukhamäkix jumanakax kuns piensapxtax. Jumanakax taqpacha churapxätax. Taqpach churapxätax. Parlaspawa. Nayaxa yanapt'ämawa. Jumanakaxa independiskäta ukhakamaw yanapt'ämawa. Yanapt'itay, anchitaw necesitxa. Nayaxa negociañ puediraktwa. Sumrakwa ganaxa. Qullqiw faltitu. Churita nayan herenciaxaru, sasaw sixa. Aka Biblia lilt'isinxa, entreguit janich entreguixa. Kunjamtixa explikt'ixa, versículo 12 kamsisaxa, sullkiri jilirixa sixa, tataparux sixa, nayaru churita herenciaxa, kunanakatix nayar correspondkit ukat. Ukatwa tatapaxa partiwayixiw. Janiw pastor Andrés jamás explikt'i, chiqakwa dividjawayi. Aka palabranxa, su tatapaxa explicasas yanit janich yanix. Yant'iti janich yantix. Nayaxa, maykuti, paykuti, waljkutwa parltxa. Kunatxa, jani entiendkiti. Kunatsa tatapaxa taqpacharu partiwayxa, janiw kaslurkiti. Janirakiw istkiti. Tatapax six, tataparux six. Ya. Churita siwa. Ukatwa discutipxaraki. Panpachani parlt'asinwa, Wali, jach'atrak parlantapxa, walikiw, entonces, nayax churawayämaw sasaw sax. Ukatwa taqiniruwa, uka pampachi yuqaparuwa partitawaya. Yuqapaxa ist'it, janich ist'kixa. Janiwa ist'kiti. Tataparux siwa. Nayaxa negocio lurañ muntwa. Pero empresaxwa formt'asiñ munarakta. Nayax empresarioñ munarakta. Kunasa utjix, jupan plan uka utji. Kunti pienski uka walikhamawa. Jupaxa razonanirakiwa. Uka qullqimpixa ganaspawa. Walja qhipaxanxa si jumanakax ist'apxtati. Nayaxa sum lurist, nayax razonanarakïtwa. Walikiw ukax kunatsa jumax jan churañ munistaxa herenciaxa sasa six. Kunatix tatapax uñjkixa. Aunque walikhamawa uka kunti pienski ukax. Pero aka mundox janiw ukhamäkiti kunti juma pienskta ukax. Uka utjawa dos enemigos, walja jaqinakaw utji ukham enemigos kunas. Tatapan nayrapaxa waljama. Anchitaxa janiw tiempokit faltaskam, suyt'am. Paninixa chukapxiti, jani chukasipkixa. Yuqapaxa kunsa munix, nayatakixa walikiwa kunti pienskta ukax. Nayax razonanïtwa, walrak kanxaxa uñacht'ayämaw ukham piensix. Ukatxa tatapaxa, ya entregaw ya. Ukaxa, yuqapaxa katuqawaxarakiwa uka herencia. Ukatxa yuqapaxa sarawayxiwa yaqha jayaru, jaya estanciaru sarawayxi. Ukanxa jakaskarwa kunjamsa kanxa. Aka versículo 13 jumanakan utjapxtati, ukwa liyt'añäni, taqpachaniwa liyt'añäni. Kunawsatix sarawayxixa tatapakatxa yaqha estanciaruxa, kunawirsa jakawayixa uka sullkiri jilaxa, aka 13 jikxatapxtati. Jayaruwa sarawayxi walja qullqi apt'atata. Jupan manerapampi walja kutwa mayiwayi, jupax kuns lurañapänxa. Kunsa lurañapänxa jupaxa. Uka plan, jupan plan, ukapax kunansa, tienda ist'arañapänwa, empresarioñapänwa, wal trabajañapänxa, jupan plan ukanxa, wal ganañapänwa, wal jump'itata qullqi ganañapänxa, wal demostrañ munänxa tataxaruwa uñacht'ayax ukham, wal exitoso sasin. Ukhamaw. Ukatwa sarawayxi yaqha, jaya, yaqha chiqarux. Warminakampi jakawayi, ukatxa tawaqunakampi, ukhamawa, q'al pirdiwayi. Jupax piensanwa, nayaxa wal ganäsän, pero uka vida realansi janiw ukhamäxiti. Aka vida realaxa janiw ukhamäkiti, janiw puedkiti. Janiw yatiqawaykiti. Kunsa jan yatiqawaykixa uka yuqapaxa. Kunsa jan yatiqawaykixa. Kunawsatixa tataxaxa parlkixa. Janiwa ist'aña puedkänti, janiwa jinchhunïkänti, tataparux six, janiw ukhamäkiti, janiw ukhamäkiti sasaw saway. Nayax ak lurañ munta siw, janiw ukhamäkiti, janiw ukhamäkiti sasaw tatapax six. Ya ak lurax ukanxa, janiwa yatiqkiti doblt'asiñxa. Aunque jupax piensanwa, trabajan diligentemente, alwatwa sartañ munänxa 4 de la mañana, 5 de la mañana, ukax puedit, janich puedkix, janiw puedkiti. Kunat. Uka, kuntixa munkixa, ukawa wali jach'änxa. Janiwa doblt'asiña yatkänti. Kunsa yatixa, nayaxa sartañ samantwa, trabajiñrak, sumrak trabajiñ uk yatïnwa. Pero janiw puedkänti, porque janiwa yatiqawaykiti utapanxa. Kunsa jan yatiqawaykixa, doblt'asiña. Janiwa doblt'asiña yatkänti chuymapanxa. Ukatwa q'ala pirdiwayixa. Ukatwa versículo 14-nxa manq'ata utjasinwa puriwinawayxa. Jumanakax yatipxtati kunasa manq'ata utjasinxa, janiwa kunas utjkiti. Aka físicamente ukansa janiw utjkiti. Espiritualmente janiw kunas utjkiti. Jutarakiw iglesiarusa, janirakiw kunas utjkiti. Iglesiarux purirakiw, janiw kunas utjkiti. Uka chuymapan janiw utjkiti. Ch'usakiwa, q'al pirdiwayxa. Kunatsa pirdiwayxa. Uka yuqapaxa kunjam sakixa. Jupaxa, juparu pachparuwa confiaswayi. Nayaxa puyrtwa siwa. Kunawsatixa confiapkixa razonaparu. Khititixa Diosaru confiaki ukaxa, yaqha vidaw jakapxi. Diosawa ukaruxa, uka jaqiruxa irpinaqixa. Maynitixa jupa pachpa pensamientopawa juparu guiaski. Aka uñjtanwa, sullkiri yuqapaxa sixa, nayawa puedax. Walikiw akax, nayaw jakax siwa. Kunawsatixa maynixa creekix nayanxa, kunawsatixa Diosaxa kiki ukkhaxa doblt'asiwa, janiwa. Diosawa wali kusax siwa. Diosana yapawa wali kusax siwa. Ukat uk katuqix. Parlasinxa Diosana vida creenciapaxa, ukaw ukti katuqaspaxa, guiawa. Diosana, ukawa, Diosawa nayaru guiit, ukawa, walaspaxa. Jiwasaxa thaqthañäniwa, yaqha Bibliaxa, yaqha libro thaqthañäni. Primero de Reyes capítulo 6, ak markt'asiwañäniwa, ukatwa thaqthañäniwa, Primera de Reyes capítulo 6, uk thaqthañäni. Uka versículo 7, ukwa thaqthañäni. Ya, jikxatapxtati, mä versículokwa liyt'añäni. Ya, juntuwa liyt'añäni uka libro. Tal vez walja jaqinakaw aka purinipxi ukatwa ikiñ puriñas utjixa. Ya, chikatax ya, niya jiwxarpxaraki cultonxa. Ya, chhaqtxarakiwa. Ya, chachapam, ucha warmipasa sartayapxaspa. Juk'itakiw falta, niyawa tukuyañäni. Jumanakaxa jikxatapxtati Primera Reyes capítulo 6, versículo 7-xa. Ya, juntuwa liyt'añäni, maya. Kunasatixa uta lurawayki ukkhaxa, uka qalanakasa, ya, akhan explikt'arakiwa mä Diosana utapa. Kunjamasa mä utaxa, Diosana utapaxa, rey de Salomón ukkhanxa, rey David ukaxa, uka tiempo de rey David ukkhanwa, taqikunwa construcciontakixa wakichawayixa. Kunasatixa rey David ukkhax jiwawayixa, ukkhaxa Salomón ukawa taqpacharu juntapxawayi. Ukatwa Diosaxa wali bendeciwaya. Jumanaka uñtapxtati rey Salomón ukxa, wali uñt'atänwa, rey de sabiduría ukham satirakïnwa. Kunjamsa jupax ist'awayixa tatapatxa, Diosawa munixa, Diosaxa churawayiwa mä guía, ukhatwa Diosana utapwa lurawayixa. Qawqha marasa tardaswayixa. 7 marawa tardaswayi. 7 marawa ya, sit'away. 7 marawa walja jaqinakawa trabajawapxänxa, wali ch'amampiwa trabajawapxän. Yaqha paísanakatwa materialaksa apayanixa. Uka construcción, uka templo de Dios uksa, jach'a qalanakampiwa lurantawapxi. Janiw mä 10 centímetro ukakicha, uka 3 metro, 4 metro, 10 metro. Jach'a qalanakwa aptanawapxi, ukanwa base ukax. Nayaxa viajawaytwa Cusco, Perú, ukar viajawaytwa. Jumaxa uñt'apxtati uka cultura inca ukaw utjanxa. Mä construccionwa, mä utawa utjanxa, qalat luratkamaki. Mä jilaw ist'ixa. Wali jach'anakan. Cuerpoxatsa wali jach'aniwa. Pastor Andrés, mantitakax janich mantix. Janiw mayas mantkit. Mä ukakiwa, janiw utjkit. Wali cosa construitawa. Akanxa, kamsisa, 7 marawa utxa lurapxi Diosana utapa rey Salomón ukaw lurapxi. Jach'a qalanakampiwa. Kunjamsa aptanipxänxa qullqi, jach'a ura, jach'a qalanakxa, 7nxa. Kunawsatixa uta lurapkän ukaxa, qalanakwa aptanipxänxa, ya tukutpachaw. Kunawsatixa lurapkän utxa, janiw ni martillosa, hachasa ist'askänti Diosan utapanxa. Ni yaqha instrumentos utjarkarakïnti. Amén sapxaspat jilanakxa. Kunjamsa utxa lurapxänxa. Kunawsatixa fabricänxa jach'a qalanakxa, kunawsatixa janir aptaniskanwa, luratpachwa aptanipxänxa Diosan utaparuxa. Ukanwa armthapipxänxa. Janiwa 10 centímetrokïkit, jach'a qalanakawa. Lawas ukhamaraki. Diosan utaparuxa aptanipxänwa, kunsa lurapxaspan, jan encajaskaspan ukax kamachapxañapansa. Ya qhipankirinakaxa ist'apxam, ya purinapxiwa qalanakxa. Cusconxa utjiwa resbalín ukax. Nayaxa, después qampacha, parquitpacha tuquntanawapxta, resbalín ukanxa. Jach'a largo, jach'a qalaw utji. Pastor Andrés, kunjamatsa uka aka willan uka utji, kunjamas nayax yatiqax, uka jilax situ. Uka jach'a ut lurantikix Cusconxa, yaqha chiqat aptañapaw. Ya pitampi ukham aptañapax. Ukham wal jikut aptasinxa, ukhatwa uka resbalín ukax luraswayxi. Wali jach'a qalarakiwa. Akanxa siwa, yaqha chiqatwa aptanipxi. Diosan utapan lurapki ukax janirakiwa igualkiti, kamachañapasa. Ukpachati khuchunaqapxaspa, ukhatwa Biblian kamsisa. Salomón ukax permitis janichu, janiw permitiwakiti. Ya, apsupxam, kawkharu, anqaru. Anqanwa, trabajipxi, martillapxi, khuchunaqapxi, ukat vueltat apantanipxi. Uka manqharx kuns lurapxixa, armthapipxakiw. Janiw kunasa ist'askit kuna ruidosa. Diosan utapanxa. Diosaxa janiwa mä sonidsa, mä sonidsa ist'añ munkit. Khitina. Jaqinakana, q'añu jaqinakawa. Uñkatatax suma jaqinakjamawa. Jiwatakwa parlt'apxi iglesianxa. Ay, uka janiw sirkit. Ukham siw. Ya, janiw katuqañ munapkit. Janiw jiwasan kunaks yatuqañ munapkarakit. Ni obrapsa. Janirakiw kuns katuqañ munapkit. Uka tiempo de rey Salomón, kunawsatixa trabajipkan ukkhaxa, anqanwa trabajipxa. Diosan Anqanwa trabaji. Pero uta manqhanxa solo ist'apxakiwa. Kuns ist'apxixa, Diosan palabrapakwa. Diosan palabrapakwa ist'apxi. Diosan guiapa ukan ist'apxi. Pero jichhürunakasti waljaniwa iglesianwa kunsnasa walixa, jach'axa. Wali, wali ch'amax kunasa. Humanonwa. Wali fuertexa. Humano, manera humana dirigiraki iglesia, uka manqhanxa, ukax. Taqikunawa walikiwa, walikiwa sapxi. Diosax janiw munkiti ukhamxa. Mä suninsa ist'añ munakiti. Aka Diosan. Jiwasan iglesiasasti ukhamarakiw, kunasatix salvación katuqawaktan ukkhaxa. Diosaru evangelio por la fe, por la guía de la iglesia ukhama. Ukatxa uñjasirakiw, kunas uñjasixa, situación, problema, ukanakas uñjasirakiw. Pero ukhanasti, jiwasaxa, Diosaru urañasawa. Ukatxa thaqhañasawa, kawkïrisa Diosan guiapax, kawkïrisa Diosan chuymapax. Ukaruwa junthaptañasax. Amén, hermanos. Jiwasan iglesiasasti. Upanaspawa jiwasanxa, plan, idea, ukas. Utjiwa, ukhamarakiwa. Suma obranakasa, suma maneranakasa, jiwasansti. Janiwa sumäkiti, janiwa walïkiti. Jiwasaxa itjiwayxañasawa, ukhatxa junthapisiñasawa Diosan palabrapampi. 7 marawa rey Salomón ukhanxa, ukhamwa utxa lurawayxa. Facilati jan ukasaxa ch'amacha. Facilati jan ukasaxa ch'amacha. Logriti janich logrkixa, lograwayiwa. 7 maranwa Diosan templopaxa lurawayxapxa. Ukatwa Diosax quedasawayxi uka utana. Diosawa walja israelitanakaruxa bendeciwayxaraki. Uka rey Salomón ukampiwa bendeciwayxa. Ist'apxiwa Diosana arupa. Diosan chuymapampiwa juntapasawapxi, ukatwa Diosaxa bendeciwayxaraki. Salomón ukarusa bendeciwayarakiwa. Uka templo de Dios ukampi. Kunawsatixa lurawayki ukhanxa. Jiwasan kun vinasamapsi. Aka iglesiasti, janiw templokiti. Janiw aka edificiokiti. Kunasa? Kunasa iglesiaxa, Bibliax explikiwa aka hermanos salvos ukanakawa. Mä siervo de Dios ukrakwa irptawayi. Ukana palabrapa ist'asina, aka Diosana guiapa katuqañapataki, junthapisipxiwa miembronakasa. Chikatanaka janiw juntasipkiti, sino que contrasipxarakiwa, akax walikirakiwa, akax janiw waliki, sapa mayniwa wali suma ideanapxaraki. Ukhamaxaya. Utjkiti janich utjki, utjiwa. Sapa mayniwa razonanaypxi. Pero ukharusti. Jiwasatsi, Diosan palabrapax kamsisa. Diosan guiapax kamsisa. Ukatwa juntasipxi. Juntasipxiwa. Ukatwa avanzapxaraki, Diosax bendecirakiwa. Amén, hermanos. Amén, sapxaspati. Hogaranakapansi kunjamasa. Hogaranakapa ukhamarakini. Igualarakiwa. Aka hogaranxa ukhamaraki. Padrexsi, mamapax sarakiwa, yuqapax sarakiwa. Sapa mayniwa razonanaypxixa. Sapa mayniwa walikiwa ideanakapax. Pero hijo, esposa, aunque problema utjaski, uka plan, idea utjaskixa, Diosax kamsisa. Diosan palabrapa kamsisa. Iglesia kunsa guiaskixa, pastor kuns parlaskarakixa, ukarwa juntañäni, iglesia, ya, juntasiñäniwa. Janiw faciläkiti. Diosaxa trabajarakiwa. Diosax yanaparakiniwa. Kunawsatixa Diosaxa templo de Dios ukanxa. Uka templo de Dios, uka Salomón ukanxa, uka enemigo jutarakïn. Usunakatas purinirkïnwa. Taqi kunanawa problemakax purininxa. Pero Diosan palabrapanxa, Diosawa quedaswayi uka templo de Dios ukanxa. Diosax taqi kunwa solucionawayi. Diosaxa walja bendeciwayraki. Amén. Aka jiwasan iglesiasaxa, ukaranxasa, jumanakaxa piensapxtawa, maneranipxarakta. Jumanakan parlampxs, wali razonanipxaraktawa. Jiwasanxa Diosawa, Dios doblt'asaraktanwa, doblt'añ, jumanaka doblt'añ yatipxtati, jumanaka yatipxtati doblt'añxa. Aka maranakwa, qharuruxa jakarakiwa, ukham para jichhürukiwa, janiw iglesiax walikiwa. Jichhax katuqawa iglesia, kunasti mistuwayaxa anqarax vueltatra, ay, nayan mananxa walik, nayaw razonnïtxa. Kunasa doblt'añxa. Aka micrófono janiwa q'awt'añ puyrkit. Janiwa sirwxanit. Ya, maneraxaxa janiwa sirwkit. Pensamientoxa janirakiw sirwkit. Kunasti juntapisxa Diosanxa, Diosan iglesiampampixa. Avanzañaxawa, Diosawa bendecina jilanaka. Vidasanakanxa. Jichhüruxa, walja jaqinakawa purinixa iglesiaru. Iglesia verdaderaxa, ukaxa yatichiwa doblt'aña. Razonamaxa janiw sirwkit. Obranakamasa, razonakamasa janiw sirwkit. Uka doblt'asañawa. Diosan palabrapa katuqañtakixa. Ukwa yatichix iglesiaxa. Jumanakaxa yatiqapxtati, yatiqapxtat wali kusxa. Mä versículompi thaqtañäni, ukkhatxa tukuyxañäniwa. Génesis capítulo 6, versículo 5, uk thaqtañäni. Génesis capítulo 6, versículo 5, uk thaqtañäni. Jiwasan iglesiaxaxa mä diferencia utji yaqha iglesiampi. Mä uruxa pastorawa ukxa parlt'awayi. Kawkïrisa diferenciaxa utjkixa, Génesis capítulo 6, versículo 5 ukwa liyt'axa. Diosaxa uñjawaytanawa jaqinakana, kuntixa piensapki ukanaksa, janiwa kuntakis sirwkänti. Uka jiwasan misionasaxa ukwa transmite. Nayaxa pastorjamätwa. Humanamente wali sumakiraki, janirakiw kuna fallanïkti. Pero Diosax kunsa parlixa, jiwasan pensamientonakasasti. Jornalawa jan walkit. Ukatwa choquexa, nayan kunti pienskti ukhaxa, janiw sirwkit siw. Continuamente sale, kunas mistuxa, mä hermanox piensaxa, sirviw iglesianxa. Hermano, jumanxa continuamente sale, vale. Ya, creetanich, janiw creekaniti. Jumanxa, jan kunti pienskta, kunti pienskta, janiw sirwkiti, uksa, janiw sirwkiti sas, sanix kunjams jupax aceptanixa. Jani walkit siw. Kunasatixa iglesia purinki ukaxa, yatiqawayiwa doblt'asiñ. Ya, janijamakiw walikiki nayan palabrapaxaxa. Janiw confiaki, nayaru confiakiti sasasix. Nayaxa confiawa Diosan palabrapar uka. Ukwa piensax. Ukatwa wali suma vida de creencia sarnaqapxsxa. Khitinakatix jan yatiqapki doblt'asiñxa. Aunque palabrax sixa, kunjamatsa continuamente el mal sasax sixa. Ukasti walirïda. Ukasti malarukirïda. Va, parlanit janich parlkanix. Chukantiwa chuymapampis. Ukatwa yatiqañapaxa. Dios yatiqañapawa doblt'aña. Yatiqaña. Mä tema wali jach'ax. Kunawsatixa liyipkta ukaxa, 2000 años atrás ukaxa, Jesucristoxa puriniwa aka mundoruxa. Ukax jiwawayxarakiw kurusanxa, ukanwa kurusanwa, juchanakasa qhispiyawayxarakistuwa. Aka Diosan palabrapanxa, q'ala juchanakas qhispiyawayxistuwa. Janirakiw juchanïxtansa. Mä jaqitixa doblt'asin, chuymap doblt'añ yatixa, aunque razonnïksa. Aunque nayas jucharätwa. Wali maldadanïtwa. Jesucristowa q'ala juchanakas qhispiyawayxistu. Ukaxa aceptaspa. Janitixa yatiqkaspax doblegañxa, aunque Diosan palabrapas saskixa, jupanakan razonapawa wali jach'axa. Wali ukhamakiw, ukatwa janiwa doblet'asiñ puyrkiti. Kunjamatsa nayaxa jan juchanïkirist sasaw ukham sarakiw. Taqiniwa entiendepxasma jumanakax jilanak, ¿no? Aka vida de creenciaxa ukhamarakiwa. Taqpach jilanakawa. Kunawsatix jiwasax yatiqtanxa, aunque razonïktwa, aunque nayas uñjtwa, wali kusakiskiwa. Ukatxa Diosan palabrapampi uñt'arawapxasma. Ukaxa Diosaxa jiwasan aka katuqtaniwa, wali jaqinakawa, bendiciones katuqawapxarakini, salvaciones. Aka alwanxa, akakamakiwa tukt'awañäni. Akakamawa compart'awañäni, aka alwanxa Santa Cena ukaw utjarakistu. Hermano Rubén Ancalle, ukarama mayt'añäni.